M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Tikulandireni mutumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachitatu, Mulungu woyamba munyengo ya Lent. Mawu oyamba tiwerenga kuchokera m'buku la Yona mutu 3 ndime 1 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Hana Nyirenda kuchokera ku St. John Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu a mthenga oyera tiwerenga mthenga oyera monga adalembera Luka mutu 11 ndime 29 mpaka na 32. Mfundo yayikulu imene tikufuna kuti tigawane mawu amenewa ndi yakuti kutembenuka mtima tiyenera kutembenuka kwathunthu, palibe hafu ayi. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera ku Diocese ya Mangochi. Anthu a ku Ninive alapa khalidwe lawo loyipa. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yona. Chauta adalankhula ndi Yona kachiwiri namuwuza kuti, nyamuka pita ku Ninive, mzinda waukuluja ukalalikire uthenga umene ndikuwuza. Yona adanyamuka napita ku Niniveko potsata mawu a Chauta. Mzindawo unali waukulu kwambiri, wofunika masiku 3 kuwudutsa. Yona adalowa mu mzindamo nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Adayamba kulalika kuti pakapita masiku 40 Ninive awonongeka. Anthu a ku Ninive adakhulupirira Mulungu. Adalengeza kuti aliyense wamkulu ndi wang'ono yemwe asale zakudya ndipo avale chiguduli. Mfumu ya ku Ninive itamva zimenezo idatsika pa mpando wake waufumu nivula mkanjo wake. Idavala chiguduli nikakhala nawo padzala. Tsono mfumuyo idalengeza ku Ninive kuti nali lamulo lochokera kwa mfumu ndi akalonga ake, munthu aliyense asadye kanthu, ndiponso ziweto zonse zikuluzikulu ndi zing'onozing'ono zomwe zisadye kanthu, zisadyetu kanthu, nkumwa madzi komwe zisamwe. Anthu avale ziguduli, nyamanso azimveke ziguduli. Anthuwo azifuwula kwa Mulungu ndi mphamvu zawo zonse. Ndithu aliyense asiye makhalidwe ake oyipa ndi ntchito zake zankhanza. Nkudziwanji mwina Mulungu nkutikhululukira naleka kutikwiyira, ifeyo osawonongeka. Mulungu adaona zimene anthuwo adachita ndi mmene adasiyira makhalidwe awo oyipa. Choncho adakhululuka osawapatsa chilango chimene adati adzawapatsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Luka 11 ndime 29 kulekezera 32. Pamene anthu ankachulukirachulukira, Yesu adati, anthu ambado uno ngoyipa amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa, komabe sazachiona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja anali chizindikiro kwa anthu a ku Nineve, chomwechonso Mwana wa Munthu adzakhala chizindikiro kwa anthu a m'bado uno. Pa tsiku la chiweruzo mfumukazi yakumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu a m'bado uno.
nizawatsutsa. Paja iyo idachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi, kudzamva zolankhula za nzeru za mfumu Solomoni. Ndipo tupano pali woposa Solomoni. Pa tsiku la chiweruzo anthu a ku Nineve aja adzauka pamodzi ndi anthu a m'bado uno nazawatsutsa. Paja iwowo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipo tupano pali woposa Yona amene. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondedwa, phunziro lalikulu la mawu a Mulungu amene tawerenga lero tikulitenga mawu oyamba ochokera m'buku la mneneri Yona, mutu 3 ndime 1 mpaka na 10. Phunziro lake ndi monga ndanena, Mulungu akufuna kuti ifeyo tizitembenuka mtima kwathunthu. Mulungu safuna 50% ya kutembenuka mtima kwathu, safuna ngakhale 90%, ngakhale 99%. Mulungu akufuna 100%. Liwu la kutembenuka mtima pa Chigiriki ndi metanoia, ndipo tanthauzo lenileni la metanoia ndi kuti kutembenuka kwathunthu. Tingayerekeze kuti munthu wina akuchoka kudedza kupita kulilongwe, kulilongweko akupita kukachimwa, pakatikati wazindikira kuti sibwino ukachita zimenezi. Tsono kutembenuka mtima ndi kuti atembenuke kubwerera kudedza. Kaya akuchokera kulilongwe kupita ku Mzuzu kukachimwa, kutembenuka mtima atembenuke kubwerera kulilongwe. Ndiye metanoia weni, ndiye kutembenuka kweni. Ndi chimene tikuchiona kwa anthu a ku Nineve. Yona anapita ndi kuwalalikira kuti pakuthawa masiku 40 ngati simutembenuka mtima, ngati simulapa, muwonongedwa nonse, mutheratu nonse. Ndikamawerenga mawu amenewa ndimakhala ndi chidwi makamaka kuona zimene zinachitika pakati pa anthu a ku Nineve. Komanso moselewula ndimati tamva akuti mfumu, tiwerenge, inalamula. Mfumu ya ku Nineve itamva zimenezi, itamva ulaliki wa Yona, akuti idalamula kuti anthu onse avale ziguduli, ndiponso ndi nyama zomwe zivale ziguduli. Anthu onse asale zakudya ndi nyama zomwe zisale. Ndiye ndimaganiza kuti kunayenera kukhala kuti ziguduli zambirimbiri kuti aveke ng'ombe zonse, aveke amphaka onse, aveke nyama zonse, anthu onse avale. Chabwino, koma zonsezi zikuzisonyeza kulapa kwathunthu. Ndipo zimene zinachitika. Chinthu china chimene chikundipatsa chidwi kwambiri ndi chakuti oyambirira kutembenuka mtima anali mfumu. Oyambirira kuvala ziguduli anali mfumu. Oyambirira kusala anali mfumu. Chifukwa nthawi zina ifeyo makamaka amene tili kutsogolo, ife amene tili atsogoleri, timakonda kulankhula. Mupange zakuti pamene ifeyo eni ake osachita mpang'ono pomwe. Choncho tikuona kuti anthu a ku Nineve anawulandira uthenga wa Yona ndi mtima wonse, ndipo anatembenuka moonadi. Ndipo chifukwa chakuti anatembenuka, tamva, tiwerenge, Mulungu adamva zimene anthuwo adachita ndi mmene adasiyira makhalidwe awo oyipa. Choncho adakhululuka osawapatsa chilango
chimene adati azawapatsa. Muthenga wabwino phunziro lake ndi lalifupi. Muthenga wabwino tikumva Ambuye Yesu akudandaula. Akunena kuti anthu akuti akufuna chizindikiro. Sakukhulupirira zonse zimene ndawachitirazi, akufuna chizindikiro. Ndi andikhulupirira. Koma tidziwe pamene munthu ayamba kupempha chizindikiro, ngakhala ataona zinthu zodabwitsa, munthu ameneyo alibe chikhulupiriro. Chifukwa munthu wachikhulupiriro sasowanso zizindikiro zambiri. Ndiye tipemphere ifeyo tsiku la lero. Mulungu atithandize kukhala anthu amene tili okonzeka kutembenuka kwathunthu. Ndipo nyengo ino ya Lent ndi nyengo imene ikutipempha kuti tsiku ndi tsiku tizitembenuka mtima. Ndiponso pakutembenuka mtima kwathu tikhale anthu okhulupirira Yesu, ngakhale sitikuona zozizwitsa za mitundumitundu. Amen.